Фӕззӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Хъӕдкъул уым-мулон дары. Ранӕй-рӕтты фӕсаубын. Соломан къахвӕндагыл иуцасдӕр ссӕуы ӕмӕ та ӕрлӕууы. Йӕ цӕстытыл йӕ сабийы бонтӕ ауайынц. Цас фӕразгъор-базгъор кодта хъӕлӕрдзы, мӕцкъуыдзуан, кӕсаг ахсынмӕ. Нӕ аивта ком йӕ хуыз. Ногӕй дзы цы ис, уый сосӕ фӕндаг. Хӕсты размӕ дзы галвӕндаг йеддӕмӕ ницы уыд. Цӕуы дарддӕр Соломан. Уӕрӕх сосӕ фӕндагыл нӕ, фӕсфӕд къахвӕндагыл. Йӕ уӕлӕ аслам хъуымацӕй костюм, рагӕйдзаг ботинкӕтӕ. Сӕр фӕхалас, ных ӕнцъылдтыты бын фӕцис. Мӕнӕй размӕ фӕцис къардиу. Куыннӕ йӕ хъуыды кӕны. Йе фсымӕр Сосланимӕ ӕхсӕрдзуан куы уыдысты, уӕд дзы аирвӕзт. Сослан ма йӕ даргъ лӕдзӕгӕй тыххӕйты сласта. Рухсаг уӕд Сослан. Хӕсты бацарӕфтыд. Йӕ фыццаг бонты. Соломанӕн йӕхи цӕстыты раз. Сӕ мад фырдӕсӕй иу бон афӕндараст кодта. Бӕргӕ сын фӕдзӕхста, уӕхи хъахъхъӕнут, зӕгъгӕ. Ныфсытӕ йын лӕвӕрдтой. Се дзард фыды ингӕнмӕ ныццыдысты, хӕрзбон ын загътой. Сосланимӕ сӕ нӕ фӕхицӕн кодтой. Мӕйы фӕстӕ хӕсты знаджы нӕмыг бацыд Сосланы риуы. Амард Соломаны хъӕбысы. Соломан хъӕбӕрӕй ард бахордта, кӕй райсдзӕн йе фсымӕры туг. Дывӕрӕй, ӕртывӕрӕй. Фӕлӕ нӕ райста йӕ туг. Немыц бырстой. Соломаны къорд ӕрцахстарынц. Ауылты хъуамӕ иу фашист дӕр ма ахиза, уыд командиры бардзырд. Соломан пулеметы мӕнгвӕдӕг ӕрбалхъивыны ввонгӕй лӕууы. Дӕлӕ сбырсынц танктӕ. Сӕ фӕстӕ фистӕг ӕфсад. Соломан ныффӕлурс, стыхст, йӕ алывӕрстӕм ракӕс-бакӕс кӕны. Ныхъхъус сты йе мбӕлттӕ дӕр. Мӕнӕ схӕццӕ сӕ иу. Чидӕр фӕрӕвдз, гранаты бастыл бахста. Фӕцыд ӕмӕргуыпп ӕмӕ танк пиллон арты бын фӕцис. Фӕздӕджы аууонӕй разындысты дыууӕ танчы. Цалдӕр гранаты бӕстытӕ тахтысты сӕ бынмӕ. Иу танк ссыгъд, иннӕ йӕ ных сарӕзта Соломанырдӕм. Ӕртӕккӕ йӕ йӕ цӕлхыты бын ӕрыфсӕрддзӕн, ныцъцъӕл ӕй кӕндзӕн. Цы акӕна? Йӕ зыр-зыр ссыд Соломанӕн. Уалынмӕ иннӕ танк дӕр йӕ ных уымӕ сарӕзта. Соломан фӕгӕпп ласта ӕмӕ ныййарц хъӕдмӕ. Нӕмгуытӕ йӕ цурты цъыззыд-цъыззыд кодтой. Соломан уӕддӕр лыгъд. Баирвӕзт хъӕдмӕ. 15 азы рацыд. Соломаны зӕрдыл кӕддӕриддӕр лӕууыдысты йӕ райгуырӕн хъӕу, йӕ мад. Дӕлӕ фӕкӕнай, уӕлӕ фӕкӕнай, уӕддӕр лӕджы йӕ райгуырӕн къона йӕхимӕ рӕхысӕй ӕлвасы. Фӕлӕ йӕм куыд цӕуа ныр Соломан? Цы цӕсгомӕй? Кӕддӕры хъуыдытӕ та сног сты йӕ сӕры. Цы акӕна? Дӕлӕ гыццыл уӕлдӕр, къаннӕг хъӕуы цӕры йӕ мад. Фӕлӕ йын уырдӕм фӕндаг нал ис. Фӕндаджы уӕлбылӕй зынд къорсыртӕ. Хӕсты размӕ ам ахӕмӕй ницы уыд. Ссӕуын сӕм хъӕуы. Цалӕй цымӕ бацарӕфтыдысты нӕ гыццыл хъӕуӕй? Цыртытӕ, рӕнхъӕвӕрд. Дыууӕ дзы иннӕтӕй кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр, фаззӕтты хуызӕн. Сӕ цуры даргъ бандон, цыртытыл фыст. Соломанӕн йӕ цӕстытӕ атартӕ сты. Йӕ зӕнгтӕ йӕ быны фӕтасыдысты. Йӕ къухтӕ йӕ цӕсгом бахгӕдта ӕмӕ скуыдта. Фыццаг цыртыл фыст. Бастиаты Сослан Тӕтӕрийы фырт. Хъӕбатырӕй фӕмард Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Рухсаг у. Иннӕ цыртыл. Бастиаты Соломан Тӕтӕрийы фырт. Хъӕбатырӕй фӕмард Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Рухсаг у. Соломан та нымдзаст йӕ цыртмӕ. Хъӕбатырӕй фӕмард, рухсаг у. Цыртытӕ сын сӕвӕрдта сӕ мад. Хъӕбатырӕй фӕмард йӕ мадӕн, йӕ адӕмӕн. Соломан йӕ армы тъӕпӕн ӕрхаста сау къӕйдурыл. Цыдӕр уазал судзин ын йӕ зӕрдӕ фӕрӕхуыста. Стӕй йыл уазал ӕнӕхъӕн комы арфӕ ӕрбафу кодта. Йӕ сӕр разылд ӕмӕ та ӕрбадт бандоныл. Йӕ хъус ацахста кӕйдӕр ӕхситтӕй зарын. Мӕ скаст. Иу фарастаздзыд лӕппу, даргъ уис йӕ къух, афтӕмӕй каст уыгӕрдӕнмӕ тардта гогызты дзуг. Ӕнӕзонгӕ лӕджы куы ауыдта, уӕд ӕрлӕууыд ӕмӕ йӕм цымыдисӕй ныккаст. Соломан ӕм йӕ къух атылдта, ардӕм ма рауай, зӕгъгӕ. Кӕй лӕппу дӕ, кӕ? рӕвдаугӕ бафарста Соломан. Базиты Бечмырзӕйы. Уӕ хъӕуы мын зонгӕтӕ уыд, Бастиаты лӕппутӕ. Уынын, хӕсты фӕмард сты. Сӕ мад фырдӕхуынд. А, Бабуйӕ зӕгъыс? Лӕппу фенкъард. Амард Бабу дӕр фарон. Соломанӕн йӕ улӕфт ӕхгӕдта. Йӕ зӕнгтӕ фӕтасыдысты. Йӕ цӕстысыг ма тыххӕйты уромы. Цӕуы Соломан. Цӕуы. Фӕстӕмӕ нӕ кӕсы. Дардӕй йӕм сау стъӕлфӕй зынд тъунел. Доны сӕрты дуртыл багӕпп ласта, схызт тъунелмӕ. Бацыд ӕппӕты рӕбынмӕ. Загъта: Рухсаг у, Соломан. Стӕй йӕ тых йӕ бонӕй рахӕцыд цӕджындзтыл. Фӕцыд къӕдзӕхты гуыбар-гуыбур, фӕлӕ арф тъунелӕй ӕддӕмӕ ницыуал райхъуыст.